Kinyozi! Welcome to Lumumba's Kinyozi. How may I be of help to you? Kaka stelia Balotelli. Balotelli! Your head is of olic and pentagonic in nature. According to the laws of Kinyozi, it states that when the customer's head is pentagon in nature, we apply the rule of supremacy, because the supreme is not a supreme, but just a superiority of the supremes without involving those who are around the supreme. Hi! Zungu stawe sana. Hata bitu wangu. Waya, cheki bro. Udi hapa. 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 Ud